Ada kondisi perlu di kedai itu. Ayo, Pis. Asik. Ayo cepat, aku juga sudah lapar. Di sini biasanya orang pada makan apa? Di sini cuma ada makanan biasa, Tuan. Ay, mau pesan yang itu, dan itu. Sebentar, Tuan, saya ambil man. Tuan, makanannya belum dibayar. Yo, pemerintah ay. Maaf, Tuan. Bukannya saya memerintah Tuan, tapi memang begitu peraturannya. Emang lu siapa ya? Beraninya ganggu emak gue sama penduduk sini. Ay yang berkuasa di sini. Emang kenapa? Lu yang berkuasa di daerah sini. Walaupun lu yang berkuasa, tapi ini tanah kelahiran gue. Penceng, habisi dia. Siap, Tuan. Rasain lu gak tahu siapa gue. Jagoan Betawi nih. Makasih ya, Tuan, udah nolongin Aye. Iya, sama-sama. Tapi, what happened? Non, Aye dihajar sama orang Betawi itu. Memang, siapa orang itu? Katanya sih namanya Pitung. Siapa Pitung? Yeah, who's that? Banyak yang bilang dia jagoan Betawi. Besok lo gak lihat orang lagi pada ngumpul itu? Oh, itu. Tadi yang harus saya ribut sama gue. Menir, ngapain lu masih di sini? Ya orang mau ngapain lihat-lihat anak air? Wes, ngapain lu? Udah lah tuh, gak ada gunanya lu berantem sama tuh orang. Hai nona-nona, lagi pada ngapain di sini? Sedang jalan-jalan. Iya, kita orang lagi cari udara segar. Sister, Ay mau ke sana dulu ya, cari angin. Iya, jangan jauh-jauh ya. Kalau ayah boleh tahu nama nona siapa? Astagfirullahaladzim, maaf Non. Oke. Nama I Maria and nama you siapa? Nama aye Pitung, Non. Pitung, apakah you ingin menemani I untuk berjalan-jalan di kampung ini? Iya, baiklah. Nona Maria, Tuan Emir menyuruh Nona untuk membawa Nona pulang. What? I don't want to go home. People! Gue janji kalau gue akan kembalikan nih kalung punya Maria. Jema, balik Jem, Jem kerja. Jema kerja, Jema. Dia mau males narik. Udah. Itu ngapain itu? Ya, turunin. Papi, apa sih nyuruh penceng saya Maria? Banyak omong lu, masuk kamar sana. Papi, jangan kejam-kejam sama sister. Kasihan dia. You juga, masuk kamar sana. Eh, Menir, keluar lu. Hei, you, beceng. Coba lihat siapa yang berteriak-teriak. Oke, Tuan. Heh, ngapain lu teriak-teriak di rumah menir gue? Panggil tuh bos lu. Eh, ngapain? Eh, ngapain lu kesini? Ngapain lu kemarin? Suruh anak buah lu seret Maria pulang. Apa itu sikap bapak yang baik? Ah, dia terlalu banyak ngomong. Kenceng, hajar dia. Tunggu dulu tuh. Buat apa kalau kita ada di sini? Ya nggak? Maksud lu? Nah, biar gue tuh yang lawan anak buahnya. Ya udah deh, terserah lu. Eh, lu udah lupain temen gue. Sini lu pada. Mana Maria? Kasih tahu gue. Ya nggak ada di sini. Mau apa lu? Warga-warga, sini kumpul-kumpul. Ada sayembara nih. Barang siapa yang bisa menangkap si Pitung akan mendapat hadiah yang sangat besar dan berharga. Wah, lumayan juga nih hadiah sayembaranya. Sayembara apaan tuh? Barang siapa yang bisa menangkap si Pitung akan mendapatkan hadiah yang sangat besar dan berharga. Gimana kalau gua jebak tuh si Pitung? Apa lu bilang? Pitung kan udah baik sama kita semua. Masa mau lu jebak? Teman apaan lo? Alah, nggak usah ikut campur deh, Mak. Jadi gimana? Lu mau gak bantuin gue? Enggak lah. Dasar lo temen durhaka. Pitung, bangun! Lu kudu hati-hati sama si Menir. Si Dudung ada rencana mau ngejebak lu tuh demi hadiah. Gak mungkin lah, Mak. Dudung kan sohib ayah dari Kima. Ye, dasar diperingatin gak percaya. Semoga nih anak ayah jangan sampai kenapa-napa deh, ya Allah. khawatir. Kata orang yang ada di luar, dia tahu di mana si Pitung dan apa kelemahannya. Kuat, ayo keluar rumah. Sini sini duduk dulu. Eh, emangnya lu orang tahu apa kelemahan si Pitung? Wes, tar dulu dong bos. Adanya dulu mana? Oke deh, Ceng, ambilkan hadiah itu untuk dia. Ini hadiahnya. Ya sudah, apa kelemahan si Pitung? Oke, dia bisa mati jika ditembak dengan peluru emas. Oh, peluru emas ya. Oke, baiklah. Akan saya coba saranmu ini. Ini hari kedai emas sepi aja. Kemana tuh orang-orang? Hei, Ceng, tangkaplah si Pitung dan bawalah ke lapangan. Siap belir. Lepasin gua. Ngapain lu pada bawa gua ke sini? Tenang aja tuh, bos gua mau datang ke sini. Eh, Pitung. Gara-gara Ayu sudah bikin Ayu marah. Ayu akan bunuh you dengan tangan Ayu. No, Papi, no, please. Sudahlah Maria, lu nggak usah ada di situ. Sudahlah, sister. Ayo dengarkan Pitung. Eh, you, tolong bantu I untuk menarik Maria. Iya deh. Help me, please no. Ayo tembak gue. No, Papi, no. Gak kena kan? Lu nggak tahu apa di jurus kita menangkap mangsanya? Nih, I kasih you peluru emas I. Mati lo pitung. Rasain nih. Maria, ini kalungmu.